Mr. Zeal! Hello, friends, it's time to play with sounds and words. Hip, hip, hooray! Clap your hands and tap your feet. Mr. Zeal makes reading sweet. Zigzag Zeal, let's spin the wheel. Bounce with B and sing with S. From A to Z, we'll laugh and learn. With every sound, the letters turn. Madam English Mr. Zeal. So, we are going to see what? I-G-H-T. I-G-H-T. So, أربعتهم تمسهم سي؟ كميل لنا ننبوهم. انتهي دمسهم زفتروا. Ait. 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 So, I-G-H. سلستهم? I. Long vowel I يمزهون. I short vowel تخون معزلة. I short vowel تخون. Sammy. Yes, give him a hand. E. When it sounds E. I. Fidel I. E زبل دمس انت فتيرة انت تخون. Short vowel ولا? Example. Big. Big. Sit. Sit. Dig. Dig. سلازي I short vowel تخون معزيا. E زبل دمسي انت فتيرة. I long vowel تخون اللي زي معزيو. I زبل دمسي انت فتيرة ولا؟ I زبل دمسي فترة خاء بزحتهم. نعمنت. زي هذا I هذه دمسة زي؟ استداغراف ولا؟ I حنتي دمسة. I نعمنت. T I tie. T I tie. P I pie. So I زبل دمسي فترو. እንደገና double E كمتص خلو ታይ دمسيም ዝፈጥሩ. Still long I ወራ? Long sound ወራ? ናይ መን I ወራ? ናብነት C E ታዲያ እዚያ C B E So double E እንደገና እንታይ ድምጽ ነው? Long I sound ነው. So IGH ሰለስተ የሞዳ I